Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, tsuas yog tus Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no, yog leej twg tau hnov kuv tsab xov xwm no lawm, thov sawv daws sib pab tib tas thiab sib pab soj ntsuam mus saib yog ua li cas tiag. Tsab xov xwm no kuv yuav hais ncaj qha mus rau tus Nyiaj Tub Lauj nyob rau sab teb chaws Amelikas. Yog ua li cas tias muaj plhus luaj li, kuv tau soj ntsuam nws los tau ob lub hlis no, nws tsis tso nws txoj hauj lwm ntawd tseg li lawm. Yog li ntawd hnub no kuv chim siab, kuv tsis yog Hmoob kuv yeej tsis mob siab, kuv yog Hmoob, hnub no nws ua rau kuv hais Hmoob lawm. Txij tus me mus rau tus laus nws rhuav peb Hmoob lub neej tag nrho zaum no. Peb Hmoob ib txwm pom nyob rau puag thaum ub los rau niaj hnub nim no Hmoob rhuav Hmoob xwb. Zaum no lub txheej nim no twb vam meej lawm, ua cas ho tshuav ib tej tug niag neeg zoo li Nyiaj Tub Dev no thiab tus Nyiaj Tub Lauj no thiab. Kuv xav tias kuv xav thov nug nej peb Hmoob thoob plaws qab ntuj no, cov ua niam ua txiv thoob plaws, es lawv hais tias sawv daws pheej hais tias lub txheej nim no Hmoob txawj ntse lawm no, kuv xav tias yog nej ntse los nej ruam lawm. Yog ua li cas tiag nej ho tsis tawm tsam, nej ho tsis nqis tes los muab tus Nyiaj Tub no ntes kiag coj mus ua lav, muab coj mus tuav kua txob? Qhov no txhais tau tias peb Hmoob puas tseem hlub peb Hmoob, peb Hmoob tsis tau hlub peb Hmoob, peb Hmoob yeej cia cov yeeb ncuab los mus rhuav peb Hmoob li no xwb. Kuv xav thov faj cov lus no, yog tias leej twg tau hnov tau mloog kuv cov lus no lawm, muab xa mus kom kawg nkaus thoob plaws qab ntuj. Tus Nyiaj Tub no muaj plhus dhau lawm, yog peb Hmoob leej twg tau hnov lawm thov nqis tes mus muab nws ntes kiag coj mus ua lav xwb na, tsis tham tseg nyob li. Peb Hmoob los rau txheej nim no peb Hmoob tsis txhob yuav coj los rhuav peb Hmoob lawm mas. Luag lwm haiv neeg rhuav peb Hmoob xwb, peb Hmoob twb yuav tsim nyog peb Hmoob yuav nqis tes mus muab luag lwm haiv neeg tsim. Ua cas Nyiaj Tub koj no na, es ua cas koj yuav rov qab los rhuav Hmoob tsim Hmoob xwb li? Koj tus neeg ntawm koj tuag lawm los ciaj, koj mas yog nyob ze peb teb chaws mas kuv muab koj tua kiag ntawd na. Kuv xa cov lus no tuaj rau koj, koj tus Nyiaj Tub ko koj tsis yog Hmoob lawm na, koj yog dev yog tsiaj lawm xwb na. Kuv xav thov kom xyoo no koj tuag mus na, koj tsis tim ua neeg li na, rau qhov tias koj nyob ua neeg koj phem lim hiam dhau lawm. Koj los muab peb Hmoob lub neej rhuav, koj los muab peb Hmoob lub npe rhuav, lub koob lub npe rhuav. Koj heev tias koj muab peb Hmoob cov keeb kwm, muab cov uas qhov mus ub no coj los sau tso tawm li koj, koj heev tias mas kuv hais koj na. Koj mus muab cov Nplog es muab cov Hmoob cuab fab nyob tim hav zoov niaj hnub tim Xais Xus Npus na, koj muab cov Hmoob ntawd, koj mus muab cov thab ham tas npluaj ntawd, cov qhov mus ntawd lawv tsawg leej tsawg leej mus tua cov Hmoob ntawd, koj mus muab tshawb cov no tawm los me. Ua cas koj tsis kav ua li no thiab? Yog koj hlub teb chaws Nplog npaum li no na, niaj hnub nim no Nplog muab cov av teb chaws Nplog muag tas rau tsis neeg txawv teb chaws tas, ua cas thiab lub teb chaws Nplog niaj hnub haus nees rau ub rau no cas koj tsis los kho lub teb chaws Nplog? Koj heev tias cas koj tsis los kho, koj hlub teb chaws Nplog cas koj tsis kho? Koj xav tias ua kom yog koj hlub teb chaws Nplog no los? Koj txhob xav tias ua yog no yuav los rhuav, no yuav hlub koj no, koj rov qab rhuav koj tus kheej xwb os. Koj mas Nyiaj Tub na, hais kiag tias koj mas yog nyob ze teb chaws Nplog no kuv muab koj tua kiag na. Koj hais tias muaj dab tsi hu rau koj tus Face tau, kuv hu rau koj tus Face, koj muab kuv tus Face block kiag lawm. Koj tsis kam teb kuv tus Face li. Kuv muab koj kaw lus rau koj tas koj mloog kuv cov lus tas koj muab kuv tus Face block lawm na. Koj puas paub hais tias kuv chim siab loj npaum cas rau koj no? Koj mas yog tias nyob ze mas kuv muab koj tua kiag ntag na. Thov peb ib tsoom Hmoob nyob rau thoob qab ntuj no cov niam thiab txiv cov uas coj noj coj ua, es yog nej coj noj coj ua los yog tsis yog, los yog nej coj ib txhia coj noj coj ua los nej thiab nej ib txhia los yeej mus ntiav cov tub sab no ua li no lawm. Ib sim thiaj li cia tus Nyiaj Tub no los muab peb cov Hmoob, muab peb Hmoob lub neej txhua tsav txhua yam rhuav puag thaum lub ob hlis los rau nim no. Txhua tsav txhua yam muab cov qhov mus ub no rhuav sau, tej yam tsis muaj los muab cuab ua muaj muaj, tej yam twb tsis txhoov ua los muab ua kom tawm tag nrho coj mus qhia rau Nplog tas lawm. Yog li no puas tsim nyog tias peb Hmoob yuav sib hlub thiab puas tsim nyog tias nej cov ua niam ua txiv yuav los ua thawj? Kuv xav thov nug nej cov ua niam ua txiv na, nej cov nyob rau sab teb chaws Amelikas ko, kuv hais tias nej ruam los nej ntse, thiab peb cov nyob rau sab teb chaws Nplog no hais tias vim yog rau qhov tias nws nyob deb ua tsis tau li cas xwb na, yog nyob ze ces peb muab tua khiav na. Kuv thov faj cov lus no rau peb cov Hmoob thoob ntuj na, txij hnub no mus lawm yog leej twg tau hnov kuv cov lus no, yog tias peb Hmoob tom ntej no mus yog leej twg tau phem thiab tsim peb Hmoob zoo li tus Nyiaj Tub no, kuv hais tias peb xum muab tua pov tseg na, peb tsis xum tseg nyob na. Ua cas hais li no? Peb xum muab ib tug tua pov tseg peb mam yug dua cov coob dua na. Peb tsis yeem yug ib tug los cia muab sawv daws tsim li no na. Yog leej twg tau hnov lawm, thov pas nti pas mob siab rau cov lus hauj lwm no, tsis cia tus Nyiaj Tub no nyob. Yog leej twg tau hnov lawm muab tus Nyiaj Tub no tua pov tseg kiag mus xwb. Ua cas hais li no, rhuav peb lub Hmoob, peb Hmoob lub neej tag nrho ne, tsis tseg peb Hmoob lub neej ib qho li ne. Yog li ntawd kuv thiaj li tau faj cov lus no tuaj. Nyiaj Tub, koj tus koj heev diam los teb chaws Nplog no, los tim no, los tim Xoom Kas no, los qw tim no mas, kuv mam tuaj nrog koj qw soj. Thov caw koj los na, lub hli no na, lub peb hlis no na, caw koj los qw tim teb chaws Nplog no, koj los nyob nram Laus Thaum Khoom nram dab tsi, nram Vees Cas no qw ntag na, es kuv mam tuaj nrog koj qw nrad os. Kuv tuaj nram ko kuv nqa lub vam txwm zooj thiab tuaj nqa lub tog txwm zooj tuaj nrog koj zaum nram ko qw na. Los tiag tiag na, kuv caw koj los na, caw koj los teb chaws Nplog na, koj los kuv mam li tuaj nrog koj zaum qw na. Kuv hais rau koj, kuv tsis tseg koj siav na. Koj los wb mam li sib hlub, wb mam li muaj dab tsi kuv mam li tua qaib tua npua hu koj plig mog. Kuv hais li no rau koj, koj khav diam koj mus muab cov tam luaj thiab thaj, es mus muab cov Hmoob nyob rau Xais Xus Pus ne, cov nyob rau hav zoov, tsawg tus tsawg tus thaum ub puag thaum uas 75 los rau tam sim no na, tsawg tus tsawg tus tsawg tus mus tua, koj muab cov ntawd qhob muab kom tag cov ntawd tawm los me. Cov no, qhov no kuv nyoog koj tiag. Tsawg tus tsawg tus nyob puag thaum uas 75 los rau tam sim no muab cov Hmoob rawv tua ntawd na, tsawg tus tsawg tus nom tsawg tus thaj tsawg tus tam luaj, mus muab cov Hmoob Xais Xus Pus ne, cov nyob rau hav zoov tua na, tsawg tus tsawg tus koj mus muab tshawb kom tau cov no los khav diam cas tsis tshawb. Koj tus neeg ntawm ko na, koj tuag los koj ciaj. Pom nplaum ua li no rau Hmoob koj thiaj tsis mob siab los? Es thiab no koj tseem tias Hmoob yuav muaj teb chaws, Hmoob no ua rau qhov twg? Ua rau koj cov phev nyob hab tiag, ua rau koj niag qau nyob hab tiag. Koj tuag los koj ciaj, koj cov me nyuam tsis yog Hmoob los? Kuv saib koj twb yog Hmoob tib si ne. Koj tus neeg ntawm ko na, koj tus neeg ntawm ko, zoo zoo kuv xuas riam rau koj na. Koj pom kuv rab chais no los Nyiaj Tub? Koj pom kuv rab chais no los? Kuv hno kiag koj pas ntshav no ho. Koj tus Nyiaj Tub ntawm koj heev diam los teb chaws Nplog no me, kuv nkaug riam ua nws koj pas ntshav to ntshua kiag tiag. Nplog muab peb Hmoob tua npaum li no cas koj tsis mus tshawb cov qhob muag no tawm los? Tsawg tus tam luaj tsawg tus tab mus tua Hmoob cas koj tsis mus tshawb los? Hais los heev diam tshawb cov no los me. Koj hlub lub teb chaws Nplog yog tam sim no lawv thab mas Nplog muab av ub no muag tas rau tej neeg txawv teb chaws, muab tej qhov nyiaj qhov kub coj muag rau teb chaws Nplog tas, yog koj tsis los khoo tej no. Teb chaws Nplog muag nees rau tej niam txiv mab laj peb txheem, ho yeeb ho nees tas, ua tsis tau noj ua tsis tau dab tsi li. Cas koj tsis los khoo cov no kom lawv tsim txiaj, kom lawv kho lub teb lub chaw? Cas koj los muab peb Hmoob lub neej rhuav dab tsi? Koj tias peb Hmoob tsis muaj xij muaj teb chaws. Peb Hmoob no yeej muaj xij muaj teb chaws ib yam nkaus na. Es yog li ntawd luag li haiv neeg tsis muaj xij muaj teb chaws ib yam thiab, yog li ntawd na, luag tej lus yeej tsis muaj xij ua thiab na. Es cas luag muaj teb chaws? Peb Hmoob tau lub neej piam liam tas los puag thaum ub los rau xyoo no tseem yog tim koj tus Nyiaj Tub ko xwb Nyiaj Tub. Koj pom rab riam los? Kuv hais tseeb rau koj na, yog koj tsis txaus siab los ntsib kuv nram Vias Cas na, sau koj cov nra tsis pub dhau lub peb hlis no koj txog nrad koj tseem kom ceeb koj ya tim ko los mus na. Koj los txog nrad wb mam ob leeg qw na. Koj pom kuv rab riam no hno kiag koj lub caj pas los Nyiaj Tub? Koj pom lawm los? Koj pom kuv rab riam no los Nyiaj Tub? Koj pom lawm los? Koj tsis dhau kuv lub rab riam no ploj ntawm koj lub caj pas lawm koj lub me hauv siab na lub pas ntshav no koj na. Koj tus Nyiaj Tub na, ces koj yuav phem luaj li. Koj mus tshawb tau cov qhob muag los no me, kuv nyoos koj tiag, kuv hwm koj tiag. Pom luag lwm haiv neeg tsim peb Hmoob no xwb tsis hais tias tsim nyog koj lub siab koj yuav mob siab tias yuav los muab cov Nplog no ua kom tawm plaws mus na. Xib pab xa tib pab tais xib xab npawm phaj pab thij xais lis no ne. Ua cas zig no teb chaws Nplog muab Hmoob tsim muab Hmoob tua luaj li no cas koj tsis mus hais cov Nplog no kom tau tawm los kom lawv tseg lawv txoj kev tsim tsim li no? Kuv saib koj twb yog ib tug neeg hais lus Hmoob, koj niam koj txiv twb yog Hmoob tib si ne. Kuv paub hais tias koj tus ko yog tias laus li ko, yog tias zoo li ko thaum ntawd lam yog xub yug kuv mas kuv pom koj mas pom koj niam yug koj mas kuv cia muab koj nplawm, cia muab koj faus ciaj kiag tiag koj na. Koj tus Nyiaj Tub ko na, yam koj niam koj txiv lawv yuav yug koj los yuam kev. Paub hais tias yug koj los li ko mas paub tias thaum ntawd lam yog kuv xub yug koj txiv, kuv hlob koj txiv lawv mas ntshe kuv hais kom koj txiv muab koj thooj phem rau hlob pov rau nraum noj nraum tag qeej ntshe haj zoo saib. Yam cia hlob rau koj niam lub pim es yug tau koj los es rhuav Hmoob lub neej li no na. Koj tus Nyiaj Tub ko na, qhov no faj rau peb cov Hmoob, ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj na, cov thawj coj na. Nej cov ua niam ua txiv, nej cov ua thawj coj yog nej coj li cas lawm? Cas nej yuav cia tus Nyiaj Tub no los phov lub neej no tau, rhuav peb Hmoob lub neej los tau ob lub hlis no? Nej yeej tsis muaj ib tug yuav muaj peev xwm li ua nqis tes mus muab tus Nyiaj Tub no rhuav tawm plaws mus li. Yog nej lub siab lub ntsws ko nej xav li cas lawm thov nej teb na. Nej teb kuv cov lus no thiab thov nej los tawm tsam kom tus Nyiaj Tub no ntsiag na. Yog nej tsis tawm tsam li no txhais tau tias nej tseem tsis tau hlub Hmoob thiab na. Nej pheej cia tus Nyiaj Tub no yeej muab peb cov Hmoob cov txhua qhov cov txhua tsav txhua yam sau ua ntawv Nplog, sau ntawv ua ntawv Askiv foob li ub li no tag nrho. Rhuav qhov zoo mus muab ua qhov phem, qhov phem mus ua qhov phem tshaj plaws. Peb Hmoob puag thaum ub rau tam sim no peb Hmoob twb phem luaj li na. Peb Hmoob twb tsis yog tias yuav phem phem na, peb Hmoob yeej muaj tus zoo muaj cov phem, cov phem zoo li tus Nyiaj Tub no tiag. Es nej cov ua niam ua txiv, nej cov ua nom ua tswv na, nej hais tias nej ntse, nej tias nej thawj coj, ua cas nej tsis kav mus lij tus Nyiaj Tub no lub caj pas txoj hlab pas li? Nej teb los rau kuv soj. Yog nej tsis kav lij tus Nyiaj Tub no lub caj pas nej cab tuaj rau kuv nyob rau teb chaws Nplog nram Vias Cas na, kuv muaj peev xwm muab lij kom tuag kiag mus tiag. Kuv ntshai nws tsis no. Peb xoom ib tug neeg phem li no tua tuag mus peb mam yug dua tshiab na. Cov Hmoob, peb Hmoob thoob plaws qab ntuj no muaj coob na, mam li yug dua na. Nej yuav tseg nyob ua dab tsi? Qhov no ib qho no. Qhov ob tuaj no kuv hais rau nej cov ua niam ua txiv nyob rau thoob plaws lub qab ntuj no na, nej xav zoo zoo na. Es yog vim li cas nej pheej hais tias peb Hmoob hais tias kom sib hlub ua cas tsis sib hlub li? Koj cem kuv, kuv cem koj, koj hais tias kuv tsis zoo, kuv hais koj tias koj tsis zoo. Niaj hnub muab hais tias koj tua kuv, kuv tua koj, koj tua tus no, kuv tua tus no. Nej khav diam cas nej tsis mus muab cov Nplog no, muab cov Hmoob puag thaum ub tua los rau tam sim no, yog muab tsawg tus tsawg tus, tsawg tus Nplog, tsawg tus tab ham, tsawg tus tas npluaj tua cov Hmoob no, mus nrhiav cov ntawd npe los me. Cov ntawd muaj tsawg tus, nrhiav cov no los me. Muaj tsawg tus Nplog npe hu li cas, nyob qhov twg qhov twg qhov twg, tshawb cov no los me. Cas tsis kav li thiab nej na? Yog nej yuav hlub Hmoob na, cas nej tsis ua tej no? Nej tab yog Hmoob rov qab liam rau Hmoob xwb. Peb Hmoob mas kuv hais nej hais tias tsis zoo li na. Khav diam tib si mas khav rau yus cov neeg xwb na. Puas tsim nyog nej yuav los ua thawj coj thiab dag niam txiv mej laj pej xeem cov nyiaj coj los noj? Txij hnub no lawm tod na, nej cov niam txiv mej laj pej xeem thoob plaws qab ntuj yog tias nej ntsia cov nom tswv yog tias dag nej ntxias nyiaj noj xwb nej txhob them nyiaj rau na. Nej tsis txhob mus ntseeg nws lub koom haum ntawd li na. Tseem ceeb tam sim no cov Hmoob nyob Meskas na, koj cem kuv, kuv cem koj, koj cem kuv pab, kuv cem koj pab heev na. Taug ua pab ua pag sib dag nyiaj noj, nej cov mej laj pej xeem nyob rau sab tim koj tsis txhob mus ntseeg, tsis txhob ruam las. Yuav tsum ntse thiab. Tsis txhob mus muab tej nyiaj mus ntseeg rau lawv tej kev koom haum li ntawd na. Yog tias tau muaj nyiaj ntau lawm kav tsij xa los pab rau cov neeg txom nyem nyob rau teb chaws Nplog no, los yog cia nej cov nyiaj txiag coj mus yuav rau qhov qab rau nej cov poj niam me nyuam noj, qhov no yog qhov tseem ceeb. Ib qho qhov no ob qho tuaj. Cov Hmoob, kuv hais muab qhov kham tham no, qhov lus kham tham no rau nej, qhov ua lus nug no rau nej. Tam sim no cov Hmoob Nyab Laj thiab cov Hmoob Nplog na, Hmoob Nplog mas tseem kheev na, cov Hmoob Nyab Laj na, nyob rau sab, muaj rau lub xeev nyob rau sab Xeem Las thiab Lais Cau thiab Laus Kais no na, thiab lwm lwm lub xeev muaj rau lub xeev na. Nej xyoo muab cov ntxhais Hmoob coj mus dag muag rau Suav yam tsis raug kev tsis raug cai, tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv dag tias coj mus ua si cia li coj mus muag lawm xwb, yam tsis raug kev tsis raug cai. Peb Hmoob rov qab tsim peb Hmoob no. Kuv xav thov kom nej cov ua niam ua txiv uas khav khav nyob tim ko, niaj hnub tim koj yog ua thawj kuv ua thawj koj los ua pab tha kuv ua pab tha na, nej cov ko tawm los ua qhov no kom tau na. Yog nej tsis tawm los ua tej no kom ua Suav tseg txoj kev no thiab cov Hmoob Nyab Laj no tseg txoj kev nyiag nyiag Hmoob li no tsis tau li na. Nej tsis txhob mus ua tej pab tha, tsis txhob mus ua thawj, kav tsij tawm mus ua teb na. Hais lus nyuam ncaj li no na. Ho Nyiaj Tub, kuv hais no rau koj na, koj tus ko mas txij hnub no na, tseg koj txoj kev ko na, yog koj tsis tseg thiab pib hnub no kiag mus xyoo 2019 lub 3 hlis, vas thib 21 hnub no, 22 hnub no na, yog hais tias txij hnub no mus yog kuv tseem pom koj thiab mas kuv tsis tseg koj li ntag na. Kuv xam maj ntiav neeg tuaj muab koj tua kiag pov tseg mus ntag na, kuv tsis khuv xim nyiaj na. Teb chaws qhov no ya tuaj rau tim ko, nyiaj yuav tsis kim pes tsawg na, koj tus neeg ntawm ko na, kav tsij tseg koj txoj kev na. Thiab faj ib co lus rau peb cov Hmoob thawj coj nyob rau thoob plaws ntiaj teb tam sim no pab soj ntsuam tus Nyiaj Tub thiab. Txij hnub no lawm tod peb sib saib yog tias muaj peb Hmoob muaj ib tug twg yog tias phem li Nyiaj Tub no peb Tua kev pov tseg peb tsis tsim nyog peb mam yug dua na. Thov peb Hmoob hluv ntsiab hluv ntsws, coj ua neeg zoo tiag tiag. Tsis txhob mus xyaum coj li tus Nyiaj Tub no lawm. Yog tias leej twg tau pom tus Nyiaj Tub no nyob tshwm qhov twg mas kav tsij xuas phom rau na na, xuas riam rau na. Nyiaj Tub, koj pom rab riam no los? Koj pom rab riam no lij kiag koj lub plawv xwb na. Koj pom lawm tij, koj pom lawm tij Nyiaj Tub. Txij hnub no tod koj tseg kiag koj txoj kev ko na. Koj heev tias koj mus muab cov Nplog, muab Hmoob tua tim Xais Xus Npus, cov Phu Npiab tid na. Roob Phu Npiab ntawd koj muab tsawg tus, koj mus muab cov Nplog ntawd cov qhov mus txhos tawm los tas koj mam li los thau cov Hmoob no mi. Tsim nyog koj yuav los hlub teb chaws tiag. Koj tus neeg ntawm koj na, koj heev tias cas koj tsis ua qhov no, qhov no twb yog hauj lwm ua ne. Hmoob ua no tsis yog Hmoob ua rau leej twg ua, rau koj cov phev rau koj cov kav tom nyob xwb na. Koj tsis paub no los? Thaum koj yuav tuag Hmoob kuj yog tuaj kwv koj coj mus faus, kuj yog Hmoob ua txiv qeej txiv nruas rau koj xwb na, tsis yog Nplog ua na. Kuv xav thov faj rau peb Hmoob tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj no, yog hnub twg yog tus Nyiaj Tub no tuag lawm, peb Hmoob txhob mus koom txhob mus quaj li na. Ntiav nyuj thiab cab nyuj thiab twm mas tsawm sab na, tuag ces cia li muab khuam saum pob ntoo los yog muab pov qwb deg xwb na. Tsis tim mus teev tiam tus Nyiaj Tub no na. Thov kom peb Hmoob thoob plaws qab ntuj no yog leej twg tau nyob ze Nyiaj Tub lawm, nrhiav zaub nrhiav mov nrhiav tshuaj, muab tus Nyiaj Tub no lom kom tuag mus na. Tsis tim cia nyob li na. Hais lo lus ncaj ncaj li no xwb, hais lus me me no xwb, thov kom nkag siab ntau ntau na. Tus Nyiaj Tub no tsis ncaj na, peb Hmoob thov no tom ntej, qhov no lawv yav tom ntej na. Thov nej cov ua thawj ua nom ua tswv na, yog tias nej ntse nej ua nom ua tswv nej los haub huab ntxias pej xeem nyiaj noj xwb nej ua tsis tau lub luag hauj lwm li no. Qhov no twb yog Nyiaj Tub saib tsis taus Hmoob twb ua rau Hmoob lawm. Cas nej tsis muaj peev xwm nqis tes mus muab tus Nyiaj Tub no ua kom tuag kiag mus? Nqis tes muab ua kom lwv ntsiag, nej tseem nkaum tib pob tom tsev thiab nej tseem ntshai Nyiaj Tub ua dab tsi? Tsis lam dhau ib lub mos txwv xwb na Nyiaj Tub, koj na, koj tsis lam dhau ib lub mos txwv laj kauv xwb na. Teb chaws Nplog kuv xuas phom xuas suab rau koj soj. Koj tus Nyiaj Tub ntawm koj na. Hnub no kuv pom thiab kuv npau taws heev lauj, koj ua tau ob lub hlis no koj yeej tsis tseg Hmoob kev qho li na ne. Luag lwm haiv neeg luag tsis muaj teb chaws, luag tsis muaj xiv ua teb chaws, luag ho muaj teb chaws ua dab tsi? Tsuas yog nyob twj ywm tuag twj ywm lawv ua tau ces nyob, ua tsis tau ces kav chawj xwb no mas lawv ua lawv rho koj nyiaj dab tsi, lawv siv koj dag zog dab tsi? Lawv twb tsis rho nyiaj, lawv twb tsis tau ua dab tsi rau koj li ne. Muab khib koj tus qau dab tsi Nyiaj Tub? Koj tus Nyiaj Tub Lauj ko na. Cov Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no, nej yog cov ua nom ua tswv, yog nej txawj ntse, yog nej tsis muaj kav cuab kav mus rhuav tus Nyiaj Tub no kom nws ploj ntais lub ntiaj teb no mus kom nws tseg nws txoj kev mas kuv hais tias nej txhob ua nom na. Nej tawm mus ua teb xwb na, tawm mus haus yeeb haus nees xwb na. Nej tsis tham mus ua teb, tsis tham mus ua hauj lwm, tsis tham mus nkag hoob kas na, tsis tham mus ua laj ua kam na. Yog nej rhuav tsis tau, nej hais tsis tau tus Nyiaj Tub no na, nej mus nyob tim tsev qw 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 hauv YouTube xwb na, rhuav peb Hmoob lub ntsej muag na, rhuav peb Hmoob lub neej na. Nej cov ua nom tswv tsim nyog nej yuav mus hais, nej yuav tawm los hais, nej yuav muab tus Nyiaj Tub no rub zog coj los hais zaum kiag ntawm rooj na, cas nej yuav ntsiag to zoo li tuag tas thiab. Cov nom ntawm nej ko na, thoob plaws lub qab ntuj no na, nej ruam los nej ntse, nej zoo li cas lawm? Nej yuav khuv xim tus Nyiaj Tub, nej yuav hlub tus Nyiaj Tub no ua dab tsi thiab? Tus Nyiaj Tub no rhuav Hmoob lub neej tiag tiag lawm na. Muab peb Hmoob qhov phem hais, twb tsis muaj qhov twb tsis phem los hais kiag phem phem, muab qhov zoo los hais ua qhov phem xwb, muab peb Hmoob lub neej rhuav kiag puas tau ib lo no na. Nyiaj Tub, koj tus neeg ntawm ko na, koj heev dim los teb chaws Nplog kuv sim nrog koj tham soj. Los teb chaws Nplog caij nkoj ya los ntawm Vias Cas no kuv nrog koj tham soj. Koj heev dim koj tsis lam dhau kuv rab riam los mas Nyiaj Tub. Npaj qha meej na, Nyiaj Tub los, mej tais vam, mas xaj qhuas nub nrais tos xav qhum, cov mas cas cov mas tais npaj xua thiab no. Mas khi rau meej xas las no, meej npau kais mij kuv na, no xas ni meej npau kais mas ni di, meej hab pab xo laus, meej hab pab thi xas, meej npau too mas vau cas ni mas. ມີຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວທີ່ດີໃຫ້ເຈົ້າເຮັດນະ. ເຈົ້າຄືບໍ່ເຮັດ? ເຈົ້າບໍ່ຄືເຮັດຄົນໜຶ່ງທີ່ມີຄວາມຊື່ສຽງໂດ່ງດັງ ເຮັດເປັນແບບຢ່າງຕໍ່ປະຊາຊົນ ຕໍ່ໂລກ ໃຫ້ປະຊາຊົນຮຽນເຈົ້າເອົາເປັນແບບຢ່າງ ຄືວ່າເຈົ້າມາເຮັດເປັນຕົວຢ່າງໃຫ້ປະຊາຊົນທົ່ວໂລກ. ເຈົ້າແມ່ນເປັນຄົນປະຕິກຳບໍ່ດີ ສ້າງຄວາມວຸ່ນວາຍຕໍ່ສັງຄົມ. ສະຫຼາດປານນັ້ນ ມາຂີ່ຍົນມາປະເທດລາວແມ້ ກໍມີທີ່ຈະມາປຶກສານຳເຈົ້ານະ ຮູ້ບໍ່? ມຶງຢາກໄດ້ມີດນີ້ຕິ? ມີດນີ້ຈັກໜ່ອຍຢູ່ໃນຫົວໃຈຂອງເຈົ້າແຫຼະ ຈັກໜ່ອຍຢູ່ໃນຄໍຂອງເຈົ້າແຫຼະ. ມາ ກູຈະເອົາມີດນີ້ປຶກສານຳເຈົ້າ ລວມກັບປະເທດຂອງເຈົ້າເດ້. ມາ ຂີ່ຍົນບິນມາປະເທດລາວນີ້ ກູຈະປຶກສານຳເຈົ້າ. ອອກມາ ກູຍິນດີຕ້ອນຮັບ ເດືອນ 3 ນີ້ເດີ. ຍາມໃດມາແລ້ວກໍມາຢູ່ໂທລະຄົມ ຢູ່ໃນວິທະຍຸໂຄເລີຍ. ຍາມໃດມາຮອດແລ້ວ ກູມາຮອດແລ້ວ. ຜູ້ທີ່ຕ້ອງການມາອື່ນຊື່ຕຸກຫຼໍ່ກູນະ ຢູ່ໃສອອກມາ ມາຢູ່ໂທລະຄົມນີ້ອອກມາ ມາເຂົ້າຢູ່ໃນວິທະຍຸ ກູຈະອອກມາຫາເຈົ້າ ເອົາມີດນີ້ມາປຶກສານຳເຈົ້າເດີ. ຈະເຫັນປະເທດເຈົ້າ ມາແຍກຕູ້ມາ ຢາກຮູ້ວ່າຂໍ້ມູນຂອງເຈົ້າມັນດີສ່ຳໃດ ເອົາອອກມາ. ເຈົ້າຄິດວ່າເຈົ້າສະຫຼາດເນາະ ບັກໝາ. ເບິ່ງເຈົ້າຄືວ່າແມ່ນຜູ້ຊາຍຜູ້ໜຶ່ງນະ ຮີຂອງແມ່ເຈົ້າ ຄວາຍຂອງແມ່ເຈົ້າ ແມ່ນຮີແມ່ ຮີໝາຕິ ຮີສັດຕິ ມຶງ. ນີ້ຕູ້ເຈນະ ກໍໂຕນັ້ນກໍນະ ກໍໄດ້ຈະຈານເຈໄປຢອງ. ສຸດທ້າຍນີ້ຂໍຝາກໃຫ້ບັນດາທ່ານ ຜູ້ໃດໄປເຊື່ອບັກນີ້ຕູ້ ເອົາເງິນໄປຈ້າງບັກນີ້ຕູ້ນີ້ ລະວັງຕົວເດີ. ສຸດທ້າຍອອກຊື່ເຫັນຊື່ ຜູ້ໃດເປັນຜູ້ຈ້າງບັກນີ້ຕູ້ນະ ໃຫ້ວຽດນຳໃຜ ຜູ້ນັ້ນເປັນຜູ້ໄປກ່ອນເດ້. ລະວັງເດີ ລະວັງໄປຫຼົງຄົນຜິດນຳບັກນີ້ຕູ້ນີ້ ຜູ້ໃດໄປເຊື່ອນະ ລະວັງເດີ ຜູ້ນັ້ນໄປຕາຍກ່ອນເດ້. ຂ້າພະເຈົ້າ ທຸກຄົນທົ່ວໂລກບໍ່ຮັບຜິດຊອບຜູ້ນຳທ່ານເດີ. ຂໍຂອບໃຈ. Kuv muaj lus li no xwb, thov ua tsaug rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog leej twg tau hnov kuv cov lus no pab xa mus kom thoob ntuj, cov ua nom ua tswv, cov ua thawj coj nyob rau thoob plaws ntiaj teb no thov mloog kuv cov lus no kom tas. Peb Hmoob tsis txhob tsim peb Hmoob, peb Hmoob yuav los hlub peb Hmoob lawm. Peb Hmoob tsis tsim nyog yuav los rhuav peb Hmoob lawm. Nej puas paub li no? Tsim nyog luag lwm haiv neeg yuav los ua ib qho phem tsis zoo rau peb Hmoob xwb, peb Hmoob twb yuav los muab cov neeg ntawd tawm tsam kom lawv ploj mus, kom luag thiaj paub hais tias peb Hmoob hlub peb Hmoob tiag tiag lawm. Es cas qhov no nej na, peb Hmoob ib txhia los ua los ib txhia tseem rhuav tshem li no thiab, zoo li nej cov Hmoob teb chaws Amelikas na, hais tias muab koom haum los twb tsis sib haum thiab, sib dag nyiaj noj xwb. Zoo li nyiaj, zoo li tam sim no es, lawv pab pawg ntawd na, uas Xeeb Xyooj lawv pab pawg ntawd na, tam sim no na, nej sim xav seb Xeeb Xyooj ua tau yog qhov zoo tam sim no, lawv pab pawg uas yuav los muab Xeeb Xyooj rhuav li no na. Seb zoo li tam sim no, cov no seb peb Hmoob puas tsim nyog tias yuav los sib hlub, peb Hmoob rov qab rhuav peb Hmoob xwb na. Npuag Yaj lawv pab no na, Npuag Yaj thiab Nyiaj Tub lawv cov no ces zoo ib yam thiab. Zoo li yam peb Hmoob pheej yog khav qhov nyob hauv YouTube sib cav sib ceg hauv no xwb, nej xav tias puas tau muaj neeg qhia dab tsi? Leej twg txhaum tus twg, txhaum tus twg ua tsis yog hu kiag tuaj rau ntawd tham kiag nej, hais kiag nej, cas tsis kav hu. Coj nyob hauv YouTube qw xwb, tseg kiag nej cov Hmoob qw qw hauv YouTube na. Tus twg yog tias tau phem tus twg ua tsis yog hu kiag tuaj hais xwb me. Yog tias nej cov Hmoob ua nom ua tswv yog ua thawj yog nej coj li ko xwb kuv txhais tias txhob ua thawj mus ua liaj ua teb mus haus yeeb haus nees mus tub sab los muab ntaus tuag lawv ywg xwb na. Vim rau qhov tias nej tsis los ua cov hauj lwm no ua tsis yog li ne. Nej mas zoo li cov tsiaj uas yug tau rau ntawd na, kav chawj tsis saib na tso nws mus xes li na. Tus twg zoo li tej ib zag qaib os tus poj coj tau ces kav chaw tsis tu li, dav liaj los pom ces dav liaj tsuab ib tug lawm, plis los los plis tom tsuab ib tug lawm. Peb Hmoob pheej coj tus cwj pwm no dab tsi? Peb Hmoob yuav tsum pov hwm zag me nyuam qaib, peb Hmoob txhob cia tus plis tus liaj no los tom kom tag nrho cov me nyuam es tseem tom kiag tus poj. Qhov no txhais tau li cas? Peb Hmoob txhob cia peb Hmoob rov tsim peb Hmoob tas txog thaum kawg yuav lwm haiv neeg yuav los muab peb Hmoob ua kom tub noob thiab. Tseg kiag peb cov Hmoob na. Thov thim xav nej lub siab uas mus ntseeg tus yeej ncuab muab pob nyiaj ntiav nej na. Tsim nyog tus yeej ncuab muab pob nyiaj ntiav peb cov Hmoob no, peb cov Hmoob yuav tsum muaj lub siab mus muab tus yeej ncuab no ua kom nws tawm plaws mus thiab peb Hmoob yuav tsum sib qhia koom siab, tus no muab nyiaj ntiav kuv tiam sis kuv tsis ua, peb xav lub tswv yim peb yuav ua li cas tus no peb thiaj li yuav ua tau tus no kom nws lub tswv yim no ploj mus. Peb yuav tsum coj mus li no me. Peb Hmoob tsis txhob tua peb Hmoob lawm. Nej cov ua niam ua nom ua tswv cas ua niam ua txiv cas nej ntshai lub teb lub chaw no li, luag lwm haiv neeg luag ua dab tsi luag twb tsis rhiab peb ne. Peb yuav mus rhiab lawv ua dab tsi? Peb tsis muaj teb chaws nyob tiam sis peb muaj cai ib yam na. Lawv no lawv tsis muaj cai, lawv tsis muaj cai thiab yog li yog tias peb tsis muaj cai lawv kuj tsis muaj cai ib yam nkaus thiab na, yog li ntawd na. Muab hais los na, cas mab nplog no luag tua peb Hmoob npaum li no xyoo, luag tua hav zoov los tua, tua cov hauv zos los tua, luag lwm haiv neeg tsim peb Hmoob los tsim luaj li thiab. Es luag ho muaj cai tsim peb Hmoob ho tsis muaj cai tsim luag lwm haiv neeg hais lawm txhais tau li cas no? Nej cov Hmoob ntawm nej kom nej hais los ho. Niam tub koj na, luag lwm haiv neeg muab cai tsim peb Hmoob tua peb Hmoob hauv zej hauv zos tua hauv hav zoov, cas peb Hmoob tsis muaj ib txoj cai yuav los hais nplog lub qhov ua no no li, hais luag lwm haiv neeg li. Luag twb muaj cai tsim peb Hmoob npaum li no na. Niam tub, koj na, rhau kuv rab riam no no, ntsia heev, koj pom kuv rab tshais no, ntsia, leej twg tau pom kuv zaj lus kuv kaw no mas xa mus rau kom txog Nyiaj Tub na, xa mus kom txog rau Nyiaj Tub na. Ho nej cov Hmoob teb chaws nyob rau sab Amelikas ko na, tsis txhob sib ceg lawm. Nej hais tias luag lwm haiv neeg tsis zoo, tiam sis qhov tseem ceeb peb Hmoob tsis zoo xwb na. Nej lub siab lub ntsws ntawm ko tsis zoo na. Yog tias nej zoo tsis tsim nyog nej yuav los sib rhuav tshem li no, nej yuav mus rhuav tshem luag lwm haiv neeg puag nraud na. Luag lwm haiv neeg nraud ua qhov zoo nej yuav tsum mus kawm na. Nej yuav tsum los hlub peb cov Hmoob na. Es cas qhov no peb cov Hmoob no txom nyem thiab nyob tsis muaj teb tsis muaj chaw no cas tsis sib hlub? Npawg Yaj, nej cov no na, Muas Ntaub, nej cov no na, nej pab no thiab, nej pab yawm yij yawm dab no na, thiab tus Yaj Cab Hleb Yaj los tua no na, nej cov no na, mloog kuv cov lus no na, mloog tas nej yuav tsum tsis txhob mus ua tus dev rau nqaij li ko rau Nplog na. Nyob qhov twg los sib hlub, tsis hais Nplog tsis hais Mab tsis hais Hmoob no peb sib hlub ua ib tug neeg ua ib haiv neeg mus txog qhov twg xa mab khi kas na, txhob xaj khuam tej nyej, sib hlub hab pheej kas na nej na. Ua cas yuav xaj khuam tej nyej tas li xwb nej na? Nej cov neeg ntawm nej ko ua zoo na, tsis ua zoo kuv pom hnub twg ces kuv xuas riam tua kiag na ho. Nej cov Hmoob ntawm nej ko tsis hais tias yuav los xaj ib qho kom zoo rau Hmoob na, tas Vaj Pov lawm ces Hmoob yuav taug ua sab ua sua xwb na. Kuv yeej paub tias zoo li no, zaum no zoo li no tiag. Nyias khav nyias ntse, nyias khav nyias txawj ntse, nyias khav nyias ua pab thas. Kuv xav hais tias peb cov Hmoob yog zoo li no tom ntej no nej tsis txhob xaiv los ua pab thas lawm. Tus twg yog tias ntse muab yuam coj mus haus nees kom nws mus tub sab mus haus nees xwb. Vim rau qhov tias los khoob phoom tsis tau cov Hmoob ne, qhia yus cov Hmoob sib rhuav tshem cov Hmoob xwb ne. Nyias khav nyias ntse xwb ua tsis tau ib tug thawj coj dab tsi. Thov txim hnub no mus nej tsis txhob ntseeg lawm. Yog leej twg xav ua thawj coj coj kom zoo, phem li tus Nyiaj Tub no peb Hmoob sawv daws thoob teb chaws yuav tsum tawm tsam los mus ua kom yuav tsum nqis tes kiag mus kom txog rau tus Nyiaj Tub no lub tsev. Muab tus Nyiaj Tub thau kiag tawm los mus coj mus rub kiag rau ntawm rooj hais. Nyoos nyoos xu phom kiag rau kom tuag xwb. Peb txawm tua ib tug kom tuag peb tsis tseg tus tub sab no nyob na. Peb tua tuag ib tug peb mam yug coob dua na. Peb pheej yuav cia tus no los rhuav peb Hmoob lub neej dab tsi? Nyiaj Tub koj tus neeg ntawm ko na, tseg no koj txoj kev ko, qhov paub paub phas xam Nplog na. Koj puas paub hais tias pab thas ne, Suav Xi Jinping lo lus hais tias 我们中国人不打中国人. Txhais tau li yam no koj tus neeg no, koj los txhais kuv cov lus na. Koj los txhais ho tam sim no na, koj txhais tsis tau kuv mas rim lawm. Tus Nyiaj Tub, Nyiaj Tub Lauj ko na, ces koj yuav siab phem luaj li. Peb neeg Suav tsis tua peb neeg Suav lawm, peb Hmoob tsis tua peb Hmoob lawm, ua cas tsis niaj hnub nim no na. Peb Hmoob thoob ntaub kuv ntseeg tau hais tias yog tam sim no yog leej twg mus muab nyiaj ntxias mas tseem yuav mus ntseeg ntxiv na, peb Hmoob txoj kev no mas tseg kiag na. Tseg kiag na. Yog tias leej twg tseem tsis tseg thiab no mas hnub twg yog tias tau hnov tias tus twg yog mus ntseeg tus yeeb ncuab muab nyiaj ntxias ntiav thiab no mas tus ntawd tuag tsis khuv xim na, txhob tu siab na. Zoo li tam sim no tus Nyiaj Tub no na, kha hais tias hais phas xas Nplog tib si mas twb hais lus tsis nim meej kiag, sau ntawv twb sau tsis yog kiag los ho. Tus Nyiaj Tub ko mas rab riam Nyiaj Tub, pom los Nyiaj Tub Lauj, koj pom los kuv rab riam na. Koj plaws koj hlab pas xwb ces koj ntshav tsuag ntso xwb na. Heev riam los nrog kuv pw xam nram teb chaws Nplog ne. Ceeb koj ris kuv ya los nram Luas Npas, ya los nram Vias Cas, los tuaj nram Vij Thawj Nyuj Raj Khau tias kuv los txog lawm. Kuv tus Nyiaj Tub no los txog lawm, koj nyob qhov twg los nrog kuv tham. Koj los txog hnub twg los txog nrad mas qhov na, Xyooj Pov Xyooj na kuv na, Xyooj Pov Xyooj na. Hnub twg yog tias los txog nram Vias Cas hu na, Xyooj Pov Xyooj nyob qhov twg yuav los nrog kuv zaum tham mas kav tsij los. Nyob nram Vias Cas nrad, qw nram pab taub nrad hais na. Kuv muaj peev xwm yuav ya tuaj nrog koj tham tiag, koj tus Nyiaj Tub ko na. Tseg na, cov niam txiv nej leej twg nyob qhov twg, thov tib tam qhov no mus na. Thov mus thiab thov kom leej twg cov tseem ceeb cov nyob sab teb chaws Amelikas na, mus nqis tes kiag mus rau hauv tus Nyiaj Tub no lub tsev na. Nej yuav mus ntshai tus Nyiaj Tub no ua dab tsi kom nws tseg tej me kev na na. Thiab cov tub txawj ntxhais ntse nyob rau hauv tshooj YouTube thiab nyob rau hauv ntiaj teb no, yog leej twg nyob rau qhov tshooj YouTube mus muab nws lub tus YouTube ntawd luam pov tseg mus, muab nws tus Facebook mus, tsis pub nws siv na. Muab nws tus Face no block mus, muab nws tus YouTube no block mus, luam tawm mus, tsis pub nws siv lawm, vim nws ua hauj lwm rau leej twg lawm. Tam sim no na, lus faj los li no xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rau sawv daws. Thov kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau thoob plaws ntiaj teb no, tsis hais tus hlob tus yau. Thov kom peb Hmoob sib hlub mog. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej. Peb Hmoob kom muaj kev vam meej, tawg paj txi txiv, tawg paj txi txiv, nyob mus ciaj zeb, sawv kom mus ciaj tsua. Huab vam zuj zus rau yav tom ntej, los ntsib nej li no xwb. Nyob zoo rau sawv daws.